Ia sa bula vinaka tale mai vei kemuni na turaga kei na marama ka ni sema tiko mai kei au ena bogi edai ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM, namaka tiko mai na vuku ni noda parokaramu vakarautaki qo na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Qo na gauna ni da dau talanoa lasa kei da rogo italanoa lasa na veisamei ena veibogi taucoko mai na siga Moniti kei na siga Vakaraubuka, na veitokoni vinaka kei Punjas, namaka tiko mai ena vuku ni noda italanoa lasa. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia sa dina na sere na Botiboti ena bogi vinaka edai ena nomuni isala ni kakaburaki qo na Viti FM, 92.2 na FM, ena iwase ni gauna oqo na Bogi kei Iko. Na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Rogoci rawa tale tiko ga kina vei keda ena vuku ni noda italanoa lasa kei na veisamei. Vinaka vakalevu sara tale ga Punjas ena kena tokoni tale tu ga na iwase ni gauna vakarautaki oqo na Botiboti. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na wekada sa bula tale tiko ga mai qori ena neitou Viti FM Facebook page, na kena saravi live tale tiko ga mai na iwase ni gauna vakarautaki oqo. Ia dua na, qo e talanoa tiko vei au, e rau veitavaleni ka rau veitavutaki dredre tale tiko ga. Rau veitavaleni tiko ga, dua luveni tagane, dua luveni yalewa, dua vei rau e susu ga mai na koro, ka dua vei rau ka susu mai, sucu ka susu tale ga mai vanua tani. Ka yaco na gauna me sa qai gade mai vakadua o tavalena kadua ka susu tu mai vanua tani, qai mani lomadrau sara me rau vakasaqa vakayakavi na gauna e yaco mai kina. Ia e vinakata koya me na veiwekani o koya dua na kakana vakaviti, vakabauta ni veiwekani toka beka o koya na rourou, qai gadreva o nona itokani, o tavalena ko e susu i Viti, me na saqa, vakasaqara o koya na vakayakavi me ratou na kana rourou vakamatini ena yakavi ya. Ia rau sa mani sureta sara o koya na tavalena oqo me rau vakasaqa vakayakavi na yakavi ni siga ya. Sa qai mani, sa tekivu toka na vakasaqa, rai toka mai o tavalena ko e susu mai vanua tani. Ni sa totoka vakaoti kei na kena boi vinaka toka na boi ni mateni, na kena saqa vinaka tu, qai vaya sa kila tiko o koya ena vakadraunikau. Ia sega ni taura rawa tiko o koya na draunikau cava ena vakayagataki tiko me na mai saqa vata kei na mateni totoka sa saqa tu ya. Ia sa qai mani taqiri mai vakasauri na nona talevoni o kena ikadua vei rau ko e susu ga i Viti. Sa qai kerea ko vei tavalena. Kerekere qai raica toka ga na kura saqa tiko qo. Gauna ga sa voleka ga qo me na biu na draunikau, wara ga qori 5 na miniti, qai biuta toka ga na rourou. Dua vei rau na rourou tiko ga qori vua na beseni e valenikuro. Iko mo qai raica ga na beseni ya, mo taura ga na rourou, basubasu ga, dresudresu, biuta mai na loma ni kuro. Mani taura sara o koya na talevoni, lai qiri o koya i tuba, ka veitalanoa sara tiko o koya, guilecava sara tiko o koya ni o tavalena kena ikarua ko susu mai vanua tani, e teri kila sara tu mada ga o koya vakai koya na cava na rourou. Qai vaya ni sa qai kania tale ga o koya vakadua. Ni vinakata o koya me gole mai Viti, me veisiko mai vei tavalena, vei ratou na momo kei na nona nei, me na mai tovolea o koya na kakana vakaviti, e. Ia sa mani gole tu o tavalena me lai rogoca tu o koya, ciqoma tu na qiri ya, na talanoa balavu sa dede. Sa nanuma sara tiko ga o koya o tavalena kadua, koya toka mai ya i valenikuro, koya gole tiko mai vanua tani, e sa na kila toka o koya na icakacaka ni vakasaqa sa tukuna mai o koya. Ia sa mani buta sara na ka sa saqara o tavalena, au vakabauta ni qai tevu yani bibi ni kana me ratou sa kana. Sa ratou kana vaqo, ratou qai vakila toka na kena sa tekivu mila mai na rourou ratou sa kania toka ya, e. Ia e sega ni dede wale ga na kena sa ratou tekivu cici mai ni na siqi, na paipo me sa dola, ratou yadua na bilo wai, me ratou na saga wale ga na kena sa mila mai vakaukaua na ka ratou sa mai kania tiko na bogi ya, na rourou vakamateni. Sa mani qai taro tu mai o tavalena, tavalequ, vaka e mila sara ga na rourou cakava mai qo. Iko sa cakava ga na rourou kauta mai na beseni valenikuro. Ka kua, i tavalequ, au sa raica ga ni o qai gole yani valenikuro mo raica na beseni rourou. O qai raica ni rua na beseni rau tu kina ya. Dua vei rau, sa qai kida sara tu ga e ka o tavalena. Au a gole cava sara ga meu tukuna vei koya. Dua vei rau na beseni ya e toka kina na drau ni via mila, kei na kena ikarua e tiko kina na drau ni rourou. Ia mai vei, sa bera nona qai vinakata toka me vakasavu vei koya na itukutuku ya. Sa mani taura tu mai o tavalena kadua ko e susu mai Avatani, mai overseas. Ni sega ni biuta na rourou ko toka vua na beseni, sega ni rourou me biuta. Qo qai biuta tu o koya na drau ni via mila. Koya sara ga koya sa qai mai mila tu kina vei iratou ena kedratou vakayakavi ena bogi oqo. Ratou sa vakayakavitaka na drau ni via mila vata kei na mateni. Totoka vakaoti vei kemudou na itamai Rewa. Sa koya ga ya. Ia, qai vaka tale ga kina na nodratou sa qai mai kuri tu na nodratou veidredrevaki, sa kei na nodratou sa mai kena milamila toka na nodratou itsilotsilo na bogi ya, ni ratou sa mai guilecava wale tu ni bogi ya eratou mai kania tu na rourou vata kei na via mila, na drau ni via mila. E sega ni laukana na rourou vata kei na mateni. Ia sa qai ratou kani veiwali tu vei tavalena na nona sa qai gole mai vakadua i Viti, ni se sega ni kila tale ga o koya na kena duidui na drau ni via mila vata kei na rourou. E vei kemudou kece sara tale ga, vei kemuni kece sara tale ga na turaga kei na marama tau, me vaka ni oqo na nodrau italanoa, sega ni tukuna o rau vei na vanua rau cavutu mai kina o irau na veitavaleni oqo. Sa i koya tale ga oqo na noda italanoa lasaka da rogoca rawa tiko ena bogi vinaka edai, ena vuku tiko ga ni veitokoni vinaka nei Punjas, Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekani ka ni sema tiko mai na bogi edai ena Viti FM, ena vuku tiko ga ni nodaru iwase ni gauna vakarautaki qo, se na parokaramu vakarautaki qo na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Dua nomu like, dua nomu share, dua nomu heart. Vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sarasara tiko mai qori, vakabibi tale tiko ga vei kemuni na turaga kei na marama tau ni veitovutaki. Vinaka vakalevu tale ga ena vuku ni kena ciqomi tiko na biau livaliva ni nomu sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Nanuma tiko, namaka tu mai na 10 na kaloko ki na 12. Sa i koya qori na noda iwase ni gauna ni noda veinanumi. Sema tale tiko ga mai na neitou walesi na 92.2 na FM.